Паян Шупашкарта тӳрех ҫӗнӗ 3 ача сачӗ уҫӑлчӗ. Хальхинче Кувшинка, Ҫӗнӗ хула тата Сад микрорайонӗнче пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗн телей пулчӗ. Кубик Рубик сад мӗнле ӗҫленипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Сад микрорайонти ача сачӗ 240 хӗрачапа арҫын ачана йышӑнма пултарать. Ӑна демографи наци проекчӗпе хӑпартса лартнӑ. Кубик Рубик кунти 203-мӗш ача сачӗн корпусӗ шутланать. Эпир питӗ савӑнатпӑр, 3-мӗш корпусӗ ҫумӗнче чун-чӗререн тавӑнатпӑр. Ҫурта ҫӗклеме тӗрлӗ хыснаран 170 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Уява килнисене ачасене ӑҫта тата мӗн пӗҫерсе ҫитернине те кӑтартса пачӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре пур ача садӗнчи столовӑйра та ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ӑна валли республика хыснинчен 230 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫывӑрмалли пӳлӗм те малтанхисенчен уйрӑлса тӑрать. Арҫын ачасем пӗр енче, хӗрачасем тепӗр енче канаҫҫӗ. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме зал, бассейн пур. Музыка залӗнче пӗчӗккисене кӗвӗ тӗнчине кӗртсе юрра-ташша хӑнӑхтараҫҫӗ. Лего студи, компьютер класӗ. Ҫаксем те пӗтӗмпех пӗчӗккисем валли. Ку микрорайонта ҫамрӑк ҫемьесем нумай. 4 ҫулта кунта 4-мӗш сад уҫӑлать. Паян эпир Садовый микрорайонта садик уҫрӑмӑр, 4-мӗш садик. Ҫав вӑхӑтрах 700 ачана яхӑн пирӗн черетре тӑраҫҫӗ. Вӗсене валли тепӗр пин 3 садикран кая мар тумалла. Ҫав садиксе туса пӗтернӗ май пирӗн ҫӗнӗ шкул кунта уҫмалла. Ҫак кунах Шупашкарта тата 2 ача сачӗ уҫӑлчӗ. Вӗсем Кувшинка тата Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакан ҫемьесем валли. Ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫитес ҫул та нумай уҫӑлмалла. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫитес ҫул ача сачӗсене юсама 400 миллион тенкӗ укҫа хывса хӑвараҫҫӗ. Ҫак нухрат 1970-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫуртсене йӗркене кӗртме каймалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.